Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ma sya Allah. La quwwata illa billah. Ma sya Allahu kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allahu la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sholatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna iddatasy syuhuri indallah itsna asyara syahra, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ilalenna wettuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala nikmat yang begitu banyaknya. Nikmat yang tidak bisa kita hitung-hitung banyaknya. Nikmat yang tidak bisa kita perkirakan bagaimana banyaknya dan bagaimana nikmat itu pantas kita syukuri. Sehingga tidak ada kata yang pantas kita ucapkan, dan itulah yang Allah berikan kalimat untuk mewakili nikmat-nikmat Allah itu dengan kalimat Alhamdulillah. Sehingga ketika kita mengucapkan kalimat Alhamdulillah, maka itu salah satu penterjemahan dari rasa syukur yang Allah berikan, nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Selanjutnya, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Kade Nabitta, "Man shalla alayya marratan, sallallahu alaihi asyra." Nigi-nigi tau massalawa, mendoakan saya, kata Nabi, maka sallallahu alaihi asyra, Allah bersalawat kepadanya sebanyak 10 kali. "Man shalla alayya asyra, sallallahu alaihi mi'atan." Barang siapa yang bersalawat kepada saya 10 kali, kade Nabitta, sallallahu alaihi mi'atan, Allah bersalawat kepadanya sebanyak 100 kali. "Wa man shalla alayya mi'atan," barang siapa yang bersalawat kepada saya 100 kali, kade Nabitta, "bara'atan minan nifaq," maka dia dimerdekakan dari sifat munafik. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sekarang ini kita masih berada pada bulan Muharram. Bulan Muharram ini adalah bulan yang selalu kita dengar dengan bulan yang mulia. Di dalam hadis, mega hadis rampei. Makkedai bulan Muharram ini itu disandarkan kepada Allah. Inna hadisai, kadai engka siddi sahabat makkutana, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyus siyami afdal ba'da Ramadan?" Tigaro amala, tigaro puasa kaminang malebbi setelah Ramadan? Apa jawaban Nabi? Qal, "Syahrullahi alladzi tad'unahu al-Muharram." Naiya puasa yang terbaik setelah Ramadan, jawaban Nabi adalah syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Yang mana ketu ulenna Puang Allah Ta'ala? Al-Muharram. Iyanaritu uleng Muharram. Jadi bulan Muharram ini itu disandarkan kepada Allah. Jadi sininna tu agagae narekko ipasanre ko Puang Allah Ta'ala, ternyata itu luar biasa. Iya. Kalau Baitullah, Ka'bah, karena disandarkan kepada Allah, Baitullah, maka Baitullah bukan batu yang sembarang. Tania batu sembarang iro, karena disandarkan kepada Allah. Ka'bah itu Baitullah. Jadi, batu yang di sana itu tidak sama dengan batu yang di sini. Saba engka tau tu pole Tana Marajae salah paham. Maccurita. Kada wasengngi naseng batu, batu kumai sompa nasengngi, batu mato pole koro. Iya. Batu mato pole isompa naseng narekko tollo koro. Iya. Pada-pada mi kumai. Nasaba biasa to massompa-sompa kumai. Iya. Biasa massompa-sompa kumai. Isanna lokko kede pada-pada mi pale. Batu mato isompa koro. Iya. Makanya di dalam Al-Quran itu disebutkan untuk sarekko aja nasalah paham tauwe terhadap batu yang di sana. Iya. Kade Puang Allah Ta'ala, "Falyabudu rabba hadzal bait." Sompai puanna. Sompai puanna iye batue, puanna iye Ka'bae. Aja musompa iyaro Ka'bae ro. Puanna musompa. Karena itulah yang iyaro melo ipakanjaki pahanna. Nah, mega tau pole koro de namakanja pahanna. Ada to pole-pole maccule-cule naseng koro. Ya. Biasa ki maddempe-dempe kumai, te maddempe-dempe to koro. Ya. Biasa ki lari-lari kumai, lari-lari mato pale koro. Ya, de to kasi lenganna. Kenapa dia memahami seperti itu? Karena tidak memahami yang namanya manasik haji itu. Ya, manasik haji. Sebelum 2 bulan yang lalu itu, karena kita keliling manasik, jadi biasa saya sampaikan kepada yang calon jamaah itu, makkadeka jangan sampai terjadi yang tahun-tahun yang lalu itu. Iku wettu mammanasi tauwe, tania alena jokka. Anakna mi nasuro. Kada iko na jokka marippaka iya. Iko na jokka kuro merengkalinga, okkoka perkumpulan mammanasi tauwe. Anakna mi nasuro jokka. Iko poleni matu natani anakna. Kada aga napau pammanasio anakna. Kada de upahangi. De upahangi naseng kada aga napau. Magi na de napahangi. Iyaro anakna nasuro ro, de nalo mammanasi. Jokkami ma HP. Jokkami toli pessa HP-na kuro. De nengkalingai. Selalu sampaikan. Iyaro matu salah paham ku jokkai. Mega salah paham ku jokkai koro, nasaba manasi tauwe, de najokka. Ya, jokkami. Tapi ko jama-jamanna diwakili oleh anaknya. Iyaro de namelo jokka. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Makanya Baitullah itu sangat istimewa. Ka'bah itu sangat istimewa karena disandarkan kepada Allah. Sama dengan masjid. Masjid yang kita ini, masjitta yang kebanyakan di dunia ini banyak masjid. Itu juga istimewa karena disandarkan kepada Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudsi, "Inna buyuti fil ardil masajid." Majeppu bolaku okko lebo'na tanae, iyanatu masiji. Jadi masjid itu, kata Allah, itulah rumahku. Siapa yang masuk di masjid itu tamuku, topoleku. Jadi di mana riko tamaki masjid, topolenaki itu Puang Allah Ta'ala. Orang yang istimewa, tidak sembarang orang masuk di masjid. Semuanya orang istimewa. Makanya orang yang datang ke masjid, mulai langkahnya itu, satu kali melangkah, itu diberikan keistimewaan empat. Jadi, eppa iwelengi keistimewaan, satu kali melangkah, dua kali, tiga kali, sampai masuk di masjid. Aga iro eppa ero keistimewaan? Baru satu kali melangkah, eppa meu nelengi. Satu langkahnya itu adalah satu pahala. Siddi appalang itu. Ye. Satu kali melangkah, aga nalolongeng? Adalah ilollorengi dosana. Dihapus dosanya. Satu kali melangkah, aga si nalolongeng? Iyanaritu dinaikkan derajatnya. Laipenre onronna ri Puang Allah Ta'ala, pangkatnya. Satu kali melangkah, itu bernilai sedekah. Jadi, sisengngi jongka satu kali melangkah, eppa ilolongeng. Jaji, upe' paha, upe' paha. Narekko engka to mallaleng pole ri bolana, narekko engkana mabela nonroi mallaleng. Niga mabela bolana koe? Semakin jauh rumata, pena mabela bolata mallaleng, idinna to mopo ladde. Makanya narekko mabela-bela bolata nawedding moi allalengiwi. Aja na to mammotoro. Nasaba makkedami kuro desa mallaleng, jongka, de nakkeda mapputara. Ye, makanya narekko toli mallalengngi, iya, allaleng bawani, ko bela-bela bolata. Di samping olahraga, olahragaki, mega tona appalang ilolongeng. Iya. Maka dia makkekkuewe, itu dulu karena tidak ada kendaraan begitu. Ya. Tidak ada kendaraan motor. Kayak makkekkuewe ka motor. Berarti kalau motor yang dipakai, kalau dikiaskan itu berarti satu kali putaran, satu kali putaran, eppa ilolongeng. Satu kali putaran motor, eppa ilolongeng. Tapi narekko makanjai, kada to mallaleng nah. Makanja narekko to mallaleng. Iya. Magai, karena ketika kita berjalan itu menikmati. Menikmati itu. Apalagi narekko anre gurutta ero tu roloro, satu kali langkahnya, engka to sikkirina. Allah, satu kali Allah, satu kali Allah. Jadi narekko mabela ya 40 langkana, ikka 40 Allah. Artinya langkah-langkahnya itu menikmati langkahnya. Menikmati itu. Weh, kanja paseng ko to mallaleng. Lesu si matu mallaleng si, pada makanja seddi perasaangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, itu disandarkan kepada Allah. Agapi yang disandarkan kepada Allah adalah puasa. Kenapa puasa itu tinggi nilainya? Karena disandarkan kepada Allah. Akkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan juga disebutkan di dalam hadis qudsi itu, "As-saumu li." Makkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudsi, "As-saumu li." Itu puasa untuk iya. Untuk saya itu puasa. Ye. Kalau amal-amal yang lain, lahu, untuk dirinya. Tapi untuk puasa li, untuk iya. Nanti di padang mahsyar, pahala puasa itu Allah yang sendiri akan menyerahkan kepada hambanya yang berpuasa. Makanya berbahagialah kepada orang yang selalu berpuasa. Mage nasaba itu matu appalana puasata, Puang Allah Ta'ala sendiri menyerahkan itu. Mage nasaba memang beda dengan ibadah-ibadah yang lain. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, karena bulan ini bulan Muharram, maka bersemangaki makkamala. Sininna amala, amala madeceng yang kita lakukan pada saat sekarang ini, itu nilainya beda dengan bulan-bulan yang lain. Ye. Dengan bulan-bulan yang lain, kalau untuk bulan Muharram, matanre angke'na, matanre nilainna. Nah, makanya bersemangaki. Ya, itu yang namanya beramal, bersemangat pa tauwe. Laipassa-passa pa tauwe narekko to makkamala, laipassa-passa aleta. Tapatengngerang kede bulan Muharram i. Bulan Muharram itu makkamala. Begitu juga hati-hati ketika melakukan kemaksiatan, hati-hati ki melakukan kemaksiatan pada bulan Muharram. Bulan yang disucikan Allah, de tosi nonro makkamala madeceng, nonro tosi pegau ja, hati-hati ki. Ya. Makanya ketika masuk di Masjidil Haram, karena Masjidil Haram itu juga disucikan, hati-hati ki melakukan kemaksiatan di sana. Ya, de nawedding tauwe sembarang pegau aga-aga koro. Magi nasaba tempat yang disucikan, Masjidil Haram. Bulan Muharram juga begitu. Hati-hati ki. Magi nasaba itu narekko anu mapaccing, anu makanja, yonro pegau ja, itu lipat berapa kali itu. Lipat berapa kali kemaksiatan itu yang kita lakukan. Sama dengan orang di masjid. Okko masjid pegau ja, itu kemaksiatan itu luar biasa itu. Iya, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Di dalam masjid, okko masjid pegau ja tau. Iya. Makanya dulu orang, kade ku masjid aja lalo, hati-hati ki. Magi nasaba masjid itu disucikan namanya. Artinya tempat yang tidak sembarang orang masuk di masjid. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makanya pada bulan Muharram ini, yekku makkedaki deceng, sempurnakan kebaikan itu. Yekku makkedaki sempajang, passukkui sempajatta. Tapassukku-sukkui. Yasengnge passukku sempajang itu, pakanjakiwi. Narekko to majjenne, passukku jenneta. Iya. Karena ada orang yang berwudu, narekko engka tau majjenne, biasa de nasukku. Ya. Imiro perlu-perlu ero. Ya, maka de magi de tamattalimommo iti majjenne kada sunna mo ero. Magi de mello doa ku majjenne kada ka namo de to mello doa jaji to. Jaji sa, demi tu nasukku. Iko to majjenne passukku-sukkui. Mappamula pertamana ello doa memani. Ada doa sebelum berwudu. Iya. Engka tu pello doang, depa na to majjenne to mello doa memanna. Nanti setelah berwudu berdoa lagi. Jadi dimulai dengan berdoa, diakhiri dengan berdoa. Ya, jadi itu tapassukku-sukku jenneta. Bahkan ketika kita berwudu, mattengnganni majjenne to mello doa mopa. Jadi sininna tu lanro alewe nakennai jenne, engka maneng perlo doanna. Magai laipassukku jenne tasenna. Dan itu disebutkan di dalam kitab Tanwirul Qulub, ya, yang di Al-Amin Al-Kurdi, di dalam kitabnya itu mendetailkan itu semua anggota wudu itu, engka maneng doa-doanya lengkap. Baik, luar biasa tu guru tero, napalengkaki maneng ero. Iye. Mappamulai bissenna limae, lettu bissenna ajewe, lengkap semua doa-doanya. Iye. Timpa'mu ero kitta ero, ya, Tanwirul Qulub itu. Engka narampe kuro. Contohnya, ketika tangan kita basuh, narekko to mabbissa lima ro, ya, bissa mopi limatta sebelum kita berkumur-kumur. Yang kita baca itu adalah Allahumma fat yadi mim ma'asika kulliha. Ye. Aga bettuanna ro? I Puang, talitutui limakku pole ri sininna dosae. Ye. Jadi, to melo daro laleng atitta naro, Allahumma fat yadi mim ma'asika kulliha. To mattalimomosi, aga sibaca kuro? Allahumma a'inni ala zikrika. Aga sambunganna ro? Wa syukrika wa husni ibadatika. Itu dibaca ketika berkumur-kumur. Jaji narekko to majjenne mattalimomoki, baca iyaro. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Narekko de tulle palla-pallangi, alaleng atitta tona. Kenapa kita minta? Kenapa kita minta itu? To melo doang. Karena mulut ini yang kita basuh itu, itu adalah pintunya surga dan pintunya neraka. Iya. Saba engkaro sahaba makkutana ku Nabitta, tigaro passabareng mega to tama ranaka. Aga napa Nabitta? Dua. Yang pertama timunna tauwe, yang kedua katauwanna tauwe. Jadi makanya ini mulut ini narekko to majjenne, iyenaro yalaro. Iya, yalaro sebagai sikkiri. Natulungi Puang Allah Ta'ala ala dzikrika, untuk simata massikkiri, wa syukrika, supaya natulungi Puang Allah Ta'ala simata sukkuru, wa husni ibadatika, nennia yellau ri Puang Allah Ta'ala napakanjakiwi pakkasiwiatta. Iya. Ketika memasukkan air ke hidung, iya, engka si sikkirina koro. Allahumma arihni raihatal jannah. Iya. Jadi ini sikkiri saya biasa sampaikan ke majelis taklim bahwa tapala lalo. Allahumma arihni raihatal jannah. Magi na perlu yapala iye, iye sikkirina narekko ibacai, ibacai narekko ipatamai wae ingetta, istinsyak itu. Karena itu ada hubungannya dengan kesehatan. Bagi orang yang selalu sakit kepala, cedde-cedde malasa siluna, cedde-cedde malasa, tabaca laloi. Insya Allah paja itu. Iya. Yang penting ero lasa ulunna, lasa ulu normal. Ya, nasaba engka to malasa ulu normal, na malasa ulu dena normal. Ye, temporer. Ipa na malasa ulunna ku akhir bulangi. Iko awal bulangi de to. Kade maga si na malasa ulutta to kade akhir bulan si. Manengka setiap akhir bulan natappa malasa tu kade. Nalallu siki tauwe, niga lalungi? Nalallu siki cicilan. Mela siwaja cicilangnge. Iya. Engka tau iku Mei de na malasa ulunna. Iku April de na malasa ulunna. Ipa na malasa ulunna ku Juni mi. Juni dengan Juli. Kade magi na malasa ulue narekko Juni dengan Juli, kade kamaneng ananae melo tama massikola, malasa si ulue. Melo maneng kasi yalle siagaga. Melo si makkamaja maneng ananae. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi ketika berkumur-kumur tadi ini dan ketika istinsyak, yenaro tabaca lalo yo. Ye, idi makkunrai itu biasa malasa ulutta. Ye, pikkiri karena ero. Ye. Allahumma arihni raihatal jannah. Apalamu to? Ya, ya apala ni. Ya. Magi ni apala makkoro? Ni apala biasa kadeka toki sisengi, toki. Makkedai adanna gurutta, "Qaidul ilma bil kitabi." Sioi paddissengeng dengan tulis, ditulis, ya. Allahumma arihni raihatal jannah. Nanti ketika membasuh muka, ipassangka-sangka ni koro. Magi ni passangka-sangka koro? Karena di situlah kita berniat. Narekko tappani wae, tappani wae ku tappata, ku rupata, okko toni ro to mannia ilalenna atitta. Kadai nawaitul wudu li rafil hadasil asghar lillahi ta'ala. Wakkatta majjenne patarakka haddese beccu nakenna Puang Allah Ta'ala. Narekko ibisseni tappata, ibisseni rupatta. Setelah sempurna ini, kemudian ambil lagi air yang kedua, ini ribaca ro. Ibacani doanya berwudu. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Nah, ini ribaca ro. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Itu zikirnya. Ya, zikirna iyaro. Dan seterusnya, dan seterusnya. Ya, engka mana zikirna. Sampai ibissai ajeta. Narekko ibissai ajeta matu, ibissai ajeta, Okkoniro ripaccappuriwi dengan doa ketika membasuh kaki. Ada kebisa jeta. Iya, karawa, takarawa jeta. Semaka tau tu majjenne de nakarawa jena. Ya, naputara-putara bawang ku yawana karangnge. Ya, putara-putara bawang mi na, natokka-tokka. Ya, biasa ya narekko jokka ka mengawas okko SMP, SMA. Nah, ya sekarang wilayah pengawasan saya itu SMP, SMA. Ya, SMK. Narekko nasitujangi loro, okoro, monro ka tettong. Monro ka tettong mita nanae majjenne. Eko engka de namakanja, wamparengi, atau saya panggil gurunya, kade kangkai anak gurutta, pakanjaki batena majjenne. Kade magi pada ka mattukka-tukkami. Iko nabissai jena, de nakarawa jena. Itu narekko de nikarawa jeta bahaya. Magi bahaya? Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sahabat yang berwudu. De nakenna jenne amputuna. Engka koro malliburo. Ijallo ko Nabitta, pakanjaki bate majjenne. Engka de namarica okoro munriro, okoro amputumuro. Pakanjaki. Narekko de namarica okoro, api ranaka pamatu bissai. Pakanjaki, tapakanjaki. Iya. Apalagi antaranya itu jari-jari kaki, biasa de nakenna wae. Antarana iyaro. Sama dengan ini, antarana iye. Biasa de nakenna wae koro. Ya, makanya narekko to majjenne disala-salangi ni, ya, engka ipattamai koro pakanjaki. Ya, okkoro cappa'na ro kanukutta ro pakanjaki koro. Ye, siapa tau de nakenna jenne ro cappa'na kanukutta. Anu cedde mi koro de namarica, weddingi jaji anu cedde de nassa jenneta. Ya, pakanjaki koro. Ya, koro cappa-cappa'na ro kanukutta ro. Makanya narekko malampe kanukunna te bahaya itu narekko malampe, biasa engka de namarica koro. De namarica koro, cappa'na kanukunna. Koe. Ya, pakanjaki koro, idi makkunraie. Ya, siapa tau toli majjenneki ternyata de pale nassa jenneta. Magai, malampe kanukutta. De namarica koro ceddero. Cappa'ne. Iya. Itu makkunrai narekko purai maga senna rono. Napacella-cellaki ye, bahaya to itu. Ya, pakanjakiwi. Ya, narekko mappacciwi ero, engka paccinna koro maga, naliwe umpe'na. Ya, hati-hatiki. Siapa tau de nattamma wae, de nassa jenneta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, disempurnakan wudu. Narekko matu tabissena jeta ro terakhir ero, iya, okko dero to melo dari Puang Allah Taala. Allahumma tsabbit qadami ala sirati yauma tazillul aqdam. Aga bettuanna ero? Allahumma tsabbit qadami, e Puang, tapakkassa ajeku mole matu letengnge. Tapakkassa ajeku, Puang. Narekko de namassa ajeta mole letengnge, bahaya tu matu, buangngi. Allahumma tsabbit qadami ala sirati yauma tazillul aqdam. Esso megana to tassolla matu ko letengnge ro. Inaro yalori Puang Allah Taala ko to majjenne, tapakkassa Puang ajeku. Allahumma tsabbit qadami ala sirati yauma tazillul aqdam. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Itu disempurnakan. Jadi jenneta tapassukku, sempajatta tapassukku. Untuk bulan ini, saya akan berikan tips untuk bulan ini, ya, dan untuk bulan-bulan yang akan datang. Engka amalan ini, artinya bukan wajib, tapi amalan sunat. Dan itu memberikan tingkatan kepada kita semua. Ya, tingkatan lagi. Matu narekko tesseng aleta kadona apakah iya tingkatanna iro? Tingkatannya. Amalan namanya. Yang pertama SD. Jadi saya sebutkan ini yang SD, SMP, SMA. Magi itu familiar bagi saya. Karena saya pengawas di sekolah umum. Jadi sekolah umum nalo teppu. Ya, jadi mulai dari SD dulu. Amalan di situ adalah narekko SD adalah salat duha. Ya, sesuai dengan namanya. Jadi narekko sempajang duha mi maka kue amalatta mancajiwi, mancaji andalatta, berarti SD mopa itu. Ya. Jadi SD itu namanya salat duha. Jadi ero idi narekko salat duha sekarang ini selalu kita lakukan, tingkatan SD mopa itu. Artinya semua orang bisa. Iku SD mi itu narekko salat duha mi tapigau, semua orang bisa. Marewa mopa iyaro. Artinya kalau selama ini salat duhata sudah bagus, Melo de menre SMP. Ya, iya. Melo pe tapenrei amalata ku SMP. Aga ro SMP ro? Salat malam dan puasa. Ya. Jaji narekko menreni tingkatanna amalata, salat malam ni dan juga rajin puasa, okkoni SMP monro amalata. Ye, tingkatan SMP ni itu. Kenapa ini tingkatannya tinggi? Karena marejji-rejjini okkoro. Nah, ini amalan ini marejjini. Tidak sembarang orang bisa lakukan. Ye, tidak sembarang. Agana tidak sembarang, namanya salat malam. Ye, iko salat malam itu luar biasa rejjinna. Narekko de namabiasa tauwe, maka rejjing. Ye. Iko sempajang subuh, biasa mo, tapi narekko salat malam, maka rejjing ero. Dan ternyata di salat malam itulah engka jancinna Puang Allah Ta'ala. Allah yang menjanjikan kepada hambanya. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to massempajang penni, salat tahajud, asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Engka onroang melo iwerengngi okko lino dan juga nanti di akhirat. Jadi lino dengan akhirat. Jadi aja ni capa-capa ero. Kalau selama ini jarang kita lakukan, takkatte-kattei. Meloki penre SMP. Ya, jadi SD tadi ini naik ke SMP. Salat malam, ya, dengan puasa itu. Magai engka seorang yang masuk, mencapai doktornya itu, S3-nya, gara-gara salat tahajud. Itu salat tahajud yang dikaji. Ternyata manfaatnya salat tahajud luar biasa. Termasuk juga dengan kesehatan. Ya, dia katanya menemukan banyak orang bisa sehat dengan salat tahajud itu. Ya. Kenapa bisa? Karena banyak rahasianya. Ketika orang salat tahajud, ada ketenangan. Tenang ise. Okkoro mega to terri ro narekko massempajang penni ro. Iko massempajang biasa mi de to naterri. Ni. Tapi ketika dia salat malam, dia bisa menangis. Kenapa dia menangis? Karena dia mengingat itu dosa-dosanya. Ningerang dalam keheningan malam, degaga nio-nio, degaga oni-oni. Ternyata di situlah dia menemukan ketenangan itu. Dan air mata yang keluar di situ dengan merenungi dosanya itu, itulah air mata yang akan nanti memadamkan api neraka. Iya, jadi makanya narekko jarangi terri, okko normatu tapassa-passa le terri. Ripikku carai passa-passa terri. Tengngerangi dosata. Engka maneng tu dosata, okkoro matu tengngerang ro. Okkoni tu dosata. Itengngerang kadeo. Puraka riolo wettuku kallolo, wettuku naddara, wettu, oh, tengngerang maneng ero. Biasa itu terri kuro matu. Terriki okkoro. Dan air mata itulah yang air mata yang istimewa. Iya. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi SMP tadi ini salat malam dan puasa. Kalau kita sudah lakukan salat duha, salat malam, puasa, menda siki SMA. Ya, menda ni SMA ya. Apa itu SMA? Selalu mengaji Al-Quran, selalu membaca Al-Quran. Tingkatannya ya. Iya. Dan ini juga tidak sembarang orang. Biasa orang mengaji tapi tidak selalu. Makanya ada kata selalunya. Selalu membaca Al-Quran. Iku ramalangi biasa ipatemmu akoratta. Ya, ipatemmu akoratta. Kan biasa ji itu, mengaji mana mau tahu. Orang semua mengaji kalau Ramadan. Iya. Biasa de nangaji narekko narisenna ramalangi. Mengaji ni. Iya. Natimpa-timpa ni Koranna. Iya. Tapi ada orang namo de na ramalang rajin to mengaji. Bahkan ada sahabat ini, wettunna ye melo e. Makkeda mappamula 1 Muharram 1 juz, 2 Muharram 2 juz. Wih. Sampai masuk 10 Muharram, tamma Koranna. Tamma Koranna. Depi ko cara tamma Koratta ini sampai 10 Muharram. Kade tattellu geso ubaca sesso. 3 juz, 3 juz, 3 juz, 3 juz, 3 juz, 3 juz. 10 hari. Weh, genna tamma koranna. Tamma koranna sampai 10 Muharram. Sama yang kemarin tanggal 1 Zulhijjah. Pas masuk tanggal 1 Zulhijjah, 2 Zulhijjah, 4 Zulhijjah, 5 Zulhijjah, tattellu geso nabaca. Pas masuk malam lebaran, malam lebaran, napatemmeni koranna. Iye, napatemmeni koranna koro wettunna tanggal 10 Zulhijjah. Weh, luar biasa amalan begitu. Mage memang cinta dengan Al-Quran. Makanya Pak Gubernur sekarang ini ketika masuk SMP, masuk SMA itu, itu yang selalu digalakkan sekarang ini, bahwa tidak boleh tamat anak SMA itu kecuali menghafal juz 30. Nah, itu programnya Pak Gubernur itu. Ya. Aja natemmu ananae, temmu ananae yang kelas 1 SMA itu, naik kelas 2 SMA, sampai kelas 3 SMA, kecuali menghafal juz 30. Iyaro tantanganna ro. Ya, karena saya sebagai pengawas juga, iyanaro ya tantanganku nasaba mega guru de napala juz 30. Pekko carana ananae melo napala juz 30, mega guru de napala juz 30. Ya. Jadi inaro toli leilati matteru guru e. Ya, supaya bisa menghafal juz 30. Ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ini adalah tingkatan. Tingkatan untuk, ya, SMA itu. Ya, jadi selalu membaca Al-Quran. Sekarang setelah SMA, aga si? Menre S1. Ya. Aga ku S1? Ketika S1 ini, ini ada, apa namanya? Adalah sedekah infak. Jadi S1 itu sedekah infak. Bettuanna iyaro narekko tamani S1 tauwe, tingkatan amalnya ini rajin bersedekah, rajin berinfak. Tapakanjaki niro. Yemi narekko depa iro berarti depa tu tenre S1. Pakanjakini, pakanjakini amalata. Makkedai, makkekko iya, iko mopa SD iya. Makkeda salat duha mopa iya. Tapende-pendeni, tapende-pendeni kelasta. Iya. Agapi yang ke S2? Ya. Kalau masuk me S2, menceng-enceng situ. Iya. Menceng-enceng si tingkatan amalata. Kalau masuk S2 itu selalu silaturahmi. Selalu silaturahim, selalu silaturahmi. Dena gaga newa sisala. Iko engka tau makanja laddani dari awal ini, makanjani sempajang duhana, makanja toni mangajinna, makanja toni puasana, makanja toni mangajinna, makanja toni infakna, S2-nya selalu silaturahim. Makanja manenni, pokokna lakkenna dena, bali bolana makanja manenni. Kenapa ini disampaikan ini? Jangan sampai dena makanja silaturahmita, masola maneng yawa ye. Masola maneng. Iko dena makanja silaturahmita, masola maneng yawa ro. Iya, masola maneng yawa. Dena makanja. Yang terakhir, S3. Makanja ni. Iko tulleni S3 ye. Dan saya kira sekarang ini S3 maneng ni. Aga ro S3 ro? Selalu salat subuh berjamaah. Iko selalu salat subuh berjamaah, tamani S3. S3 maneng ni de. Ye, ye kuena yala ye. Magi na S3 selalu salat subuh berjamaah? Karena tidak sembarang orang bisa lakukan. Tidak sembarang orang lakukan. Dan ketika salat subuh berjamaah, maka dia memulai kehidupannya ini. Setelah kita mati tadi malam, ka mate ki naweni, mate biccu ki naweni. Dia bangun, motoi, apa yang dilakukan? Dimulai aktivitasnya dengan salat subuh berjamaah. S3 maneng ni iya. Olehnya itulah, idi maneng ki hadir, setiap meloki matinro, niatkanlah untuk salat malam. Panno-panna meloni matinro, niatkanlah untuk salat malam. Setelah kita salat malam, niatkan lagi untuk salat subuh berjamaah. Dan jangan lupa, tapakanjaki ro. Nanti setelah ini ada salat duha, dan itu yang selalu kita lakukan. Setelah itu selalu ki rajin mengaji. Engka dalle nawerengi Puang Allah Ta'ala, selalu berinfak. Namo cedde'ni, yang penting itu continue kita lakukan. Oleh karenanya, pada bulan Muharram ini, mari kita bersemangat. Bersemangat ki makkamala. Sarekkuammengngi, insya Allah, dengan semangat itu, Allah memberikan semangat juga di dalam hati kita ini untuk matu yang selanjutnya. Bukan hanya bulan Muharram. Matu narekko tamani uleng Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, agapi, Syawal, Zulkaidah, lesesi Muharram. Makkalu taungnge diberikan terus semangat untuk makkamala. Tennapodo apa yang sampaikan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Dan mari kita tutup dan kifatul majelis. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.